Caan ṭha, caan sunglawi in hmangtertu kan biakmi kan Pathian le kan Bawipa a hmin thangṭhat in um ko seh. Amen. Tuizing ih kan unau zate ih thazaang kan lakkhawm ding ih ka duhmi cu Jeremiah bung 52, cang 31nak ihsin kan run siar ding ih, cang 32 cem thleng kan run siar ding. Judah siangpahrang Jehoiakhin ih saltannak kum 37nak thla 12 thla ni 25 ni ah hiti hi a si: Babilon siangpahrang Evil Merodak in a lal kum, kum khatnak ah Judah siangpahrang Jehoiakhin cu a lu a tunsak ih thawnginn ihsin a suah. Cun ṭha zetin a bia ih Babilon ih a hnenih um siangpahrang pawl tlunah a lal tokham a cawisansak. Kan siarmi Baibal Ca Thianghlim parah Pathian in thar in thluasuahnak in pe hram seh. Amen. Tuini tuicaan ih ka sim duhmi te cu thla 12 thla ni 25 December thla timi sullam te si ding. Hihi kannih zumtu Khristian pawl in tuini tuicaan thlengah kan Bawipa Jesuh Khrih in rundamtu ih suah ni si ti ih mi hmuahhmuah ih kan hmanmi a si. Cuihsin leilung tlun pumpi zumtu hmuahhmuah khal ih hi ni hi hmunkhawm te ih kan hman ni a si. Cuih ruangah hi thla 12 thla, December thla ni 25 ni hi ziang ruangah kan hmang timi a sullam te kha run tarlang ka duh ih ruangah a si. Hihi an phuahcop khal a si lo ih, cuihsi in khuimaw lam ih ta an lakcopmi khal a si lo. Kan Baibal sungih a ummi hi tansan la in hi Jeremiah bung 52 cang 30nak hi ta hi Babilon ram sungih saltang Judah miphun pawl an siangpahrang Jehoiakhin ih thawnginn ihsi ih a suah ni la ih Khrismas ih nemhnget ih Jesuh ih suah ni ih nemhnget ih hmang kan si timi te kha a sullam run simfiang ka duh ih, ziang ruangah cutin an rak nemhnget, ziang ruangah an rak hmang timi kha kan theihnak dingah. Cuih ruangah kum 37 a kimnak, thawng a tlak ih kum 37 a kimnak thla 12 thla ni 25 hi ni ah hin Judah siangpahrang Jehoiakhin cu thawnginn sung ihsin a suak ih a lung a awi em em ih a nunram ah a thinlung sungah a miphunpi pawl khal in an lungawipi nasa. Cuih ruangah Judah miphun pawl hmuahhmuah lungawinak ni a si. Cuihsin khatlam in, khatlam zawng in kan rak sim ding. Tuini tuicaan ah ziang ruangah hi thla 12 thla, December ni 25, Khrismas, Jesuh ih suah ni, Jesuh ih suahcam tiah zumtu pawl in kan hmang. Ziang ruangah kan hmannak timi te kha a sullam run tarlang ka duh ih ruangah a si. Zumtu hmaisa pawl in hi ni hi leilung tlun pumpi ah zumtu mi ziangmaw tizah khal an um, sakhua dang tamtak khal an rak um. Hmansehla hi ni hi, hi thla 12 thla ni 25 ni hi Judah miphun ihsi ih kan Bawipa Jesuh hi Judah miphun sung ihsi ih ra suakmi a si. Cuih ruangah hi Judah siangpahrang pa ih suah ni thla 12 thla ni 25 thawng a tlak kum, kum 37 a kimnak hi ni te hi la in zumtu hmaisa pawl in AD 40 le 100 karlak hrawngah khua an rak ruat ih hi ni le hi caan ah leilung tlun zumtu pawl hmuahhmuah hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ih kan sunloih theinak ah ti ih hi ni hi Jesuh ih suah ni ah tiah kan nemhnget pei tiah khang lai san ih thuneitu pawl cu kawhhran hmaisa bik Roman Catholic pawl an si ih, cuih ruangah Pope a pasarihnak Julius ih san lai ih an rak nemhngetmi a si. Cucu kannih khal in kan pompi ve ih a ziang khal a si len kan Baibal ah in ngansakmi um lo, Jesuh ih suah ni, suah cam, suah thla timi in ngansakmi um lo. Ziang ruangah Pathian in ṭul a ti lo ruangah a si mai. Ṭul a ti lo ruangah kannih theih ṭulnak khal a um lo ih, cuih ruangah amah Jesuh in rundamtu kha kan lungawi si ti kha kan langternak ah hi ni hi an rak nemhngetmi hi kannih khal ṭawmpi in tuihni tuicaan thleng kan hmannak a si. Duhdawtmi unau, thil danglam ciamco si lo. Cuih ruangah a cam a ni tinak si lo. Cucu amah in rundamtu kan Bawipa Jesuh khal hi Judah miphun ihsi ih ra ṭhanglianmi, ra suakmi a si ih Judah siangpahrang khal kum 37 sal ah a tang ih thawng a tla ih thla 12 thla ni 25 ni hi a lungawinak ni a si ti ih densen in cucu kan Bawipa Jesuh ih suah ni ah, tiah zumtu hmaisa pawl in an rak nemhnget ih, kannih khal in tuihni tuicaan AD kum 2022 thleng tuihni tuicaan kan hmannak a si. Cuih ruangah hihi ni sunglawi a si. Zum lotu pawl khal in khui phun khal in an rak thei thluh. Ziangruangah cu ka sim duh ti len, kei kha cam khat lai ah Thuthang ṭha sim in mission ram ah kumpi kum 6 Thuthang ṭha sim in mission hnaṭuan in ka um ih, cuih pawl ahcun Pathian thu a hninghnak hman thei lo, ziang thei lo pawl khal in hi thla 12 thla December ni 25 ni hi Khristian pawl zumtu pawl ih Pathian suah ni a si tiah an rak thei ve. Zohman simtu an nei lo. Leilung tlun pumpi hnintertu cu hi thla 12 thla December ni 25 a si kan ti si le khon kan ti sual tam lo ding. Cuih ruangah leilung tlun mi hmuahhmuah zum lotu khal an thinlung ṭhangphawk thluhtu cu December thla 12 thla ni 25 ni hi a si. Pathian cu an zum lo nain sim duhmi cu ziang si? Hi thla 12 thla ni 25 kan Bawipa Jesuh ih suah ni ti ih kan lawm le kan sunloih kan thangṭhat hi a ropi in a sunglawi ih ni sunglawi a si ti kha run tarlang ka duh ih ka sim duhmi a si. Cuih ruangah a suah cam a suah ni si lo. A khai ni 25 ni kha kan lawm a si lo. Ni 25 ni kha Jesuh ih suah a cam a si ti ih kan lungawinak si lo. Amah Jesuh par kha a par sawn ah kan lungawinak si. Ziang ruangah in rundamtu a liam ciami kan sualnak siseh, nu le pa ih pum sungih kan sualnak siseh, kan pi le kan pu a liam ciami kan sualnak pawl kha siseh, a zate ih thinglamtah ih a thihpi in ṭhehsaktu a si ih ruangah cuih suah ni cu kannih khal cu zumtu a mi le fate pawl in kan theihngilh lonak dingah cun kawhhran pakhat ciar kan si ih ruangah kan ramah kawhhran tampi kan um ih, cuih ruangah kawhhran khal tundin sawhhnget awknak ah kan hmang. Ziang ruangah hi puai kan tuah ih ruangah rawl ei khawmnak te kan nei ih, cuticun kan hmang ih, Jesuh ih suah ni cu lungawi le aipuang tein mah le kawhhran cuih ruangah Jesuh ih suah ni ih a sunlawi zia ka run tarlang duhnak a si ih, cuih ruangah duhdawtmi unau, hi thla 12 thla ni 25 hi an phuahcop a si lo. Baibal sung ih ta Judah siangpahrang ih thawnginn sung ihsi ih a suah ni a si. Cucu la in kan hmang ih kan ṭawmpi ih kan hmannak a si. Cucu a thuhla umzia a si. Cucu kan theihfiang a si ahcun hi December ni 25 ni ah hin kan buai lo ding. Cu hnakin duhdawtmi u le nau, nang le kei kan thinlung sungih Jesuh nitinte a suah thei ringringnak ding hi, hi kan Baibal ih in sawm duh sawn le Baibal ih a tarlang duhmi a si. Hi December ni 25 thute kan simmi parah Pathian in thluasuah malza in sawm hram seh.